Tere tulemast, kallid jäärad! Siin on teie novembrikuu teise poole ülevaade. Suhete probleemid, nii armastus kui suhted lähedaste töökaaslastega, igasuguste suhete probleemid. Mitte just halvas mõttes, nii mõnigi asi tuleb teil päevavalgele seoses kas äsja lõppenud või lõppemas suhetega. Ühtlasi mõistate sõltuvussuhte tähendust. Ehk siis vaadake ringi, kui paljude inimestega te olete sõltuvussuhtes. Te ei naudi seda olukorda, aga te just nagu kinnitate endale, et te peate selles olukorras olema. Mis iganes te omale põhjuseks toote, on see lõppkokkuvõttes ikkagi sõltuvust. Te olete harjunud millegagi või harjutanud kedagi millegagi. Selleks, et suhe saaks toimida, peab see olema ikkagi kahesuunaline tänav. Ja teie jaoks praegu on väga suur nii-öelda üleskutse võtta end kokku, analüüsida, kellega ja mis moodi siit edasi. Uut nii-öelda hingamist või algust on teile hädasti tarvis praegusel hetkel. Eriti kui tegu on nii-öelda armastussuhtega või suhtega lähisugulasega, mis on läinud nii-öelda aia taha või siis asja lõppenud ja mitte just kõige ilusamini. Te olete paljuski toimunus pisut ka ise süüdi seetõttu, et te andsite rohkem, ootasite rohkem ja tegite rohkem, kui vastu saite. See, et te selle olukorraga leppisite, teebki selle sõltuvus suhteks. Te olite kas sõltuvuses sellest andmisest ja tegemisest või siis väärkujutelmas, et ilma selle inimeseta ei ole just nagu võimalik elada. Kui me nüüd räägime mitte suhete teemadel, siis muudes asjades, kui teil on plaanis midagi uut, midagi muuta, siis praegu kuu lõpupoole on teil selleks väga soodsad tingimused ja isegi vajadus. Ja vajadustel lähtuvalt tekivad ka võimalused. Teie suhtumine, teie analüüs nii-öelda olnud olukordadesse määrab selle, millised võimalused teile antakse. Kui te lähtute pigem negatiivsest, need võimalused ei pruugi tulla nii head. Kui te suudate näha, mõista ja andestada ja edasi liikuda eelkõige, siis need nii-öelda võimalused ja uued silmapiirid tulevad teie jaoks ka oluliselt positiivsemad, pikaajalisemad ja lõppkokkuvõttes kasulikumad. Aitäh ja olge hoitud!